Yuqarı Rada Merkeziy saylav komissiyasınıñ yañı erkânını tayinledi. Komissiya erkânına 17 aza kirdi, 12, Halq hızmetçisi vekilleri, eki muhalifet fırqası, Yaşayış içün ve birer vekil Vatan, Avropa birdemligi ve Ses fırqalarından. Olar parlament ögünde endi temin ettiler. Evelki komissiya erkânını Yuqarı Rada sentâbrniñ on üçünde dağıttı. Bu prezidentniñ teşebbüsi oldı, oña köre, saylavlarğa namzetlerni qayd etken zaman komissiya saylav qanunına zıt kelgen areketler yapqan eken. Realizatsiya vyborçih prav hromadyan Ukrayiny. Ukraina vatandaşlarınıñ saylav aqqınıñ yerine ketirilmesi Merkeziy saylav komissiyasınıñ esas vazifesidir. Bugünde Yuqarı Radanıñ prioritetlerinden birisi komissiyanıñ yañı ve mustaqil erkânı teşkil etmektir. Fraktsiyalar, taqımlar teklifine esaslanıp prezident vazifege azırlanı tayin etmege teklif etti. Oçevidno, şço bilşist v parlamenti. Çoqluq bir fraktsiyanıñ elinde olğanı açıq-aydın körüne. Kvota printsipi faktik olaraq yerine ketirilgen. Amma böyle kvota printsipiniñ neticesi Merkeziy saylav komissiyası azlıqnıñ fikrini körmemezlikke urmasına ketire bile. Olar az ve iç bir qararğa tesir etip olamazlar.